Mselxir akk fell-awen, mreḥba yis-wen, meẓẓi meqqar. Tefreḥ d ameqqran, nefreḥ akk yis-wen, nefreḥ amzun ass-agi akk i d-njuj. Ad ig Ṛebbi s lehna d teɣzi n leɛmer. Tamezwarut ad ḥlun imuḍan, ad qqlen yeɣriben i lehna-nsen. Isteḥq afus deg ufus, taɛkemt ad tufsus. Ma yehda-ken Ṛebbi, ur berrut ara i lwaw. Ihi, ad nehder ciṭuḥ ayen mi nezmer. Ihi, yennayer, ass amezwaru, i win mi d-necfa, zellun iyuzaḍ, xeddmen abiṣar, xeddmen imensi deg yexxamen, ɣran i teqcicin i d-iqerben. Tura, s lehna, atan yennulfa-d lxedm-is s ccɣel n tmeɣra. Yennejmaɛ-d akk lɣaci, yefreḥ, yečča, yeswa, yethenna, ad iqeɛɛed Ṛebbi ɣef wid i tt-id-yettqeɛɛiden. Ad asen-ibarek Ṛebbi i yigad i ɣ-iɛawnen, d aqcic, d taqcict, d imɣaren, le comité, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Mselxir fell-awen, mreḥba yis-wen, lɛeslama-nwen, argaz, tameṭṭut, aqcic, taqcict, amecṭuḥ, ameqqran. Nekkni ihi nxeddem ayagi, akkagi i d-tenna Nna Jeǧǧiga, nxeddem-as imensi, nzellu iyuzaḍ, nxeddem-d tiɣrifin, neɣɣar i teqcicin, neɣɣar i kul lɣaci ad nessufeɣ, ad ččen. Tura atan yeqqel-d ɣer berra, ḥemdullah, nxeddem-it lwaḥid, taddart kamel. Ad ig Ṛebbi s lehna, ad ɣ-iḥrez Ṛebbi ifellaḥen, ad ɣ-d-yerr Ṛebbi iɣriben, ad ɣ-iḥrez Ṛebbi lxalat igerdan, akken ma llan. Tanemmirt-nwen, qqimet i lehna. Ad ig Ṛebbi d nnayen n lehna, kul seggas ad d-yettuɣal. Ad ttɛasaɣ i Nna Zahra. Axir akk fell-awen, ɛeslama-nwen. Ad ig Ṛebbi tewwim akk lbaraka. Ad ig Ṛebbi d nnayer ara ɣ-id-yeǧǧen, ara ɣ-d-ixelfen ṣṣeḥḥa d lehna, ad ɣ-id-ixlef lxawa d talwit, ad ɣ-id-yernu d lxir d ameqqran, d ameqqran ad nqeddem ar zdat. Nekki ad d-awiɣ, ad sefruɣ, ad d-ṣelliɣ ɣef nnbi. Ad nesmelha, ad nebda nfetteḥ, ad nṣelli ɣef nnbi. Ncallah ad hubben leryaḥ, ad d-nini awal lɛali, anda nexḍa isemmeḥ, samḥeɣ a Sidi Ṛebbi. Ad d-awiɣ tura isefra ɣef nnayer. Ay kkret ay tarwa ad nruḥ, tafejrit aql-aɣ nekker. Ad nruḥ ad nsekk lweɛda, d rrbeḥ ara d-nmager. Ncallah ad tezdi lxawa, yerna ass-agi d nnayer. Ad ig Ṛebbi d nnayer amerbuḥ, d nnayer n lehna, d win ara ɣ-d-yawin tadukli, ara ɣ-d-yawin ṛṛeḥma. Ncallah ad d-uɣalen yeɣriben. Ncallah ad tezdi akk tasa deg way tura. Ad iyi-ssneɣ ad d-iniɣ semmeḥt-iyi, bqa ɛla xir. Mselxir fell-awen, merḥba yis-wen, aseggas ameggaz. Ad iḥrez Ṛebbi taddart kullu, irgazen d lxalat, afus deg ufus, Lezzayer ad temɛawan. D aseggas ameggaz. D ig Ṛebbi tameɣra-nneɣ tuli, kul aseggas ad tzid ɣef tagi. Mselxir fell-awen, amecṭuḥ ameqqran, aqcic taqcict, amɣar tamɣart, ilmeẓyen, ad isers Ṛebbi leɛnaya fell-asen, ɛla xaṭer d nutni akk i d-yettheggin ar ccɣel-agi ifazen akka. Amar am lxalat nettɛawan, lameɛna lḥif ur kkisen ara yergazen, jamais ad kksent tlawin. Ad isers Ṛebbi leɛnaya akk fell-asen. Iɣriben, ad sen-d-yefk Ṛebbi lexdam i lɛali, ma d arrac-agi n da, ncallah ad sen-d-yernu lviza. Ad ruḥen yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken i lehna d lxir, ncallah taddart-nneɣ ad teddukel, ad d-yefk Ṛebbi lehna deg ifellaḥen, ad d-yefk Ṛebbi lehna i taddart, d wagi akk i d ṣṣeḥ. Qqimet i lehna. Mselxir akk fell-awen, merḥba yes-wen akk ar dagi, kra am uqcic, am urgaz, am tmeṭṭut. Ɛeslama-nwen akk, merḥba yes-wen. Nekk ad wen-d-hedreɣ akken i nettɛici zik deg uxxam aqdim. Axxam aqdim, ad t-nbeggeḍ akk, ad t-nesleɣ. Yesɛa srir, yesɛa debdar, yesɛa tikwatin, yesɛa lkanun, ad s-d-nḍu. lɣaci, ad s-nexdem inyen, amek i nettɛici zik, nnayer-nneɣ, seksu d ubiṣar, d iyuzaḍ, d tiɣrifin, d lemsemmed, d lesfenǧ, kra i tewwin merra ad t-id-nessel. Izgaren ad ilin sdaxel udaynin, aserdun ad yili deg umkan-is, takanna ad yili deg-s lɣaci, srir ad yili deg-s lɣaci, ad ndewwer akk i lkanun, d timucuha, d aqeṣṣer, d taswiɛt-nni n zik axir ula tin n tura. D aya ara wen-id-iniɣ, nnayer amerbuḥ, nnayer aseɛdi, kul seggas ad ɣ-id-ittaf bxir weɛla xir, la nekni la lmumnin, ad iseḥlu Rebbi imuḍan-nneɣ, ad iserreḥ Rebbi i ineḥbas yellan, ncallah am ass-a i lehna ad d-awḍen ar ɣur-neɣ. Nuḥwaǧ-iten aṭas, aṭas i ten-nuḥwaǧ, xuṣṣen-aɣ aṭas. Am nɛac ad uɣalen ar ɣur-neɣ ad ɛicen yid-neɣ. Ǧǧiɣ-awen lehna, ǧǧiɣ-awen talwit, aseggas amerbuḥ. Bqaw ɛla xir.